audio jungle. Күз кез көз, күш кеш көш, кір кер көр, күл кел көл, кілен қысқа сөз кім оқиды тез. Арқада алтарқар бар, қырқада қырғарқар бар, қырғарқарда ағарқар бар, алтарқарда марқарқар бар. Әбдіреде әбігер әтеш отыр, әбігер әтеш отырған әбдірені әжем ашып отыр. Гүлін, гүлін ғанаралар гүлдеді. Доп деп, дөп деп. Ескекті ескекші еседі, ескекші ескекті еседі. Жағажай, жағажайда қамажай. Зура зурнада ойнайды. Зурнада бір ғана зура ойнайды демес. Зарада зереде зурнада ойнайды. Инелік илеуде иленбейді, итбалық итмұрынды искемейді. Пай, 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 жайылып жүр тай. Ай-ай-ай, шүпетті торғай. Хан баласы ханзада, болдығаш ханшаға алып ханнан хабар, ханшайымды табар. Қахарлай дақар, шахарға келіп қахарланар. Циркті ойнар айылды, циркаш десем күлесің, цәрпінен басталған цемент сөзім білесің. Сатып алды чемпион чемодан, чемодан алған чемпион шег алған. Шынтемір шықпен шыланған шөпке шыңдалған шалқысын шық еткізді. Ащы жеген тас шабаланың ауыз ашыды, тас шабала тұщы сумен аузын шайды. Съезд, разъезд, подъезд, подъезд, съезд. Қапыда ит қапты, қатты қапты, қапты қатты. Қыс қыспаса қыспа, құс ұшпаса құспа. Үміт түбітті түтті, түбітті түтіп бітті. Көсе-көсеге көсе көрсетті, көсе-көсеге неше көсе көрсетті, көсенің көсеге көрсеткен көсеуі бесеу. Он бүгілікке он көбелік келіп қонды. Он бүгілік он бүлік, он көбелік он бүлік кетті. Абат абдырағыш па, абақ абдырағыш па, абат абдырағыштау, абақ қодыраңдағыштау. Омартаға балалар барар, балаларды аралар талар. Қырқада қырқар қар бар, қырқар қарда ағар қар бар, алтарқарда марқар қар бар. Үш кіші ішік піштім, бес кіші ішік піштім, неше кіші ішік піштім. Шын еңбекшіл өрмекші, өрмекші шын өрнекші. Елеусіздің елеуші елегіс, еліміздің елеуші елегіш. Шын темір шықпен шыланған шөпке шыңдалған шалғысын шық еткізді. Қанат қанағаттанарлық бағалды, қанағат қанағаттанарлықсыз бағалды. Әріптестерім жолдаған жаңылтпаштар эстафетасын Айман Нұрмағанбетке және Жұлдыз Қайратқызына жолдаймын. Көз кез көз, күш кеш көш, кір кер көр, күл кел көл, кілең қысқа сөз кім оқиды тез. Арқада алтарқар бар, қырқада қырғарқар бар, қырғарқарда алтарқар бар, алтарқарда марқарқар бар. Әбдіреде әбігер әтеш отыр, әбігер әтеш отырған әбдірені әжем ашып отыр. Гүлім гүлге қарап күлімдеді, көгілдір гүлге қонған аралар гүлдеді. Доп деп, дөп деп, ескекші ескекті еседі, ескекті ескекші еседі. Жағажай, жағажайда қамажай. Зура зурнада ойнайды, зурада бір ғана зура ойнайды демес арада.